أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف أصحابنا: وكل علم لا ينصرف ينصرف عند التنكير في الغالب. Гъайру мунсарифаб, немахалалъ, бокьараб гӀалам, гьеб мунсарифаблъун лъугьуна накир гьабидал, накир гьабиялда аскӀоб лъугьуна гӀемерисеб мехалъ. Акъул. لما فرغ المصنف тӀалъидал من ذكر الأسباب التي تمنع الصرف. Жидеца сарф нахъе чӀвалел сабабал рехсиялдасан, وما يتعلق بها гьел асбабазда хурхарал ахӀкамал рехсиялдасанги, أراد гьесие бокьана أن يشير жинца ишара гьабизе إلى قاعدة. Цо пуланаб къагӀида, правилаялде, تفيدك فائدة. Дуе жинца, магьалалъ, пайда кьолеб. وهي гьеб къагӀида. أن غير العلمية من الأسباب. Гъоб ичӀабго сабабалдасан гӀаламият гуреб цогидал сабабал, لا يزول тӀаса унаро عن الاسم исмиялдасан بالكلية тӀубанго. البتة киданиги. وأما العلمية абунани, فقد تزول гьеб цин-цин тӀаса уна. ГӀемерисеб мехалъ тӀаса уна. Гьанже къадабал таксиралъ гьабиз ккела гьадуба في الغالب абуралъул мусаннифас матналда. Гьеб قد تزول, гьеб гӀемерисеб мехалъ тӀаса уна. Кидал? بقصد التنكير. أعني العموم في ذلك الاسم. Гъоб гӀаламлъун бугеб исмиялда жаниб гӀамлъи бачӀине гьаби. Гъолъ гӀемерал жалазде щвей гьаби, къасд ккейдал. Гьединаб къасдалда, гьединаб мурадалда гъоб рагӀи каламалда жани хӀалтӀизе гьабидал. Кин мисал, نحو رب أحمد كريم لقيته. Гьанже гьадинаб бакӀалда гьаб АхӀмад абулеб рагӀиялъ цо хасав чи кьоларо. Магьала شخص معين, شيء معين кьоларо. Гьалъ кьола АхӀмадилан жинда цӀар бугев чи абураб магӀна. Мисал босанани, дица абулев: هذا زيد ورأيت زيدا آخر. Гьедин гӀалакъадар. Гьав Зайд вугилаха, живго Зайдилан цӀар бугев чиги дида цогидалги рихьанила. Гьанже مسمى بزيد، مسمى بأحمد абураб магӀнал бачӀуна гьаб. Гьеб мехалда буго аб накир лъолеб. МугӀайянаб бутӀулечӀелъулха. رب أحمد, АхӀмадилан жинда цӀар бугев чида. كريم сахаватав, لقيته, гьеб мехалда дица жинда дандчӀвайги гьабурав. Дун живгун дандчӀварав. Гьанже وحينئذ. Гьеб мехалда гьедин гьабидал ينظر балагьула. فإن لم تكن العلمية батичӀунани في ذلك الاسم سببا لمنع الصرف. Сарф нахъе чӀвалъе сабаблъун. Ай, аб гьечӀогоги руго гъура гӀурал асбабал. БатӀаго гьалде кӀудияб хӀажалъи гьечӀо гъоба. Гьедин батани, لا يصير гъоб лъугьунаро منصرفا. بزوالها гъоб гӀаламият тӀаса иналдалъун. كمساجد. Мисал буго масажид. Кинеб? إذا جعل масажид гьабидал علما цӀарлъун. Пуланав чиясда цӀарлъун тана масажид абураб рагӀи. ثم نكر. Гьеб мехалда цинги доб танкиралъул къасдалда, доб гӀумумалъул къасдалда хӀалтӀизе гьабуна гъоб каламалда жаниб пуланав мутакаллимас. Гьеб мехалда масажид буго гьанилъер сигъай, من صيغ منتهى الجموع. Гьеб мехалда гъоб буго такрарлъулеб сабаб. Цо бугони гӀолеб, кӀиго бакӀалда чӀолеб. Гьеб мехалда балагьула гӀаламият гьабуниги гьабичӀониги гъоба хисизе жо гьечӀелъулха. وإن كانت العلمية батани سببا لمنع الصرف, гъоб исму гъайру мунсарифаблъун лъугьиналъе сабаб, فينصرف ذلك الاسم, гьеб исму мунсарифаблъун лъугьуна بالتنكير, накир гьабидал, في الغالب, гӀемерисеб мехалъ. نحو أحمد. АхӀмадалда релълъун. Щай? лъугьунеб гъоб мусаррифаблъун. Щай гурого, لأن الاسم, исму, كما أنه, жиб бугеб гӀадин, لا ينصرف, гъайру мунсарифаблъун букӀунеб, بعروض العلمية, гӀаламият тӀаде бачӀин сабаблъун. ГӀаламият бачӀинегӀан гӀаламлъун гьабизегӀан цо сабаб букӀана, гӀаламлъун гьабидал кӀиабилеб сабаб бачӀана. ГӀаламият тӀаде бачӀиндал кӀиго сабабги гӀун гъайру мунсарифаб лъугьана. كذلك, гьединго, ينصرف, гъо мунсарифаблъун лъугьуна, بزوالها, гьеб гӀаламият тӀаса индал, гӀаламият тӀаса ана, цо сабаб тӀаса ана, цо гурого хутӀичӀо. Дица бицана гьав, цо сабаб бугеб жо мунсарифаб букӀуна. Гьанже гьеб бичӀчӀана. Гьанив щайха, وإنما قال, мусаннифас абурабго, في الغالب, гӀемерисеб мехалъ абун щай гъос абулеб бугеб. احترازا, цӀуни гьабун, عن نحو أحمر. АхӀмаралда релълъаралдасан. فإنه, хӀакълъунго гьеб ахӀмар غير منصرف буго. Щай? لوزن الفعل والوصف. Гъобго, гьеб мехалъ вазну фигӀлуги буго, васфуги буго. Гьанже فإن جعل علما гьабунани гьаб, لا ينصرف, абги гъайру мунсарифаб букӀунаха أيضا. Амма сундуе гӀоло? لوزن الفعل والعلمية. Гьаб кӀиялъего гӀоло. Васфият тӀаса уна гӀаламиятлъун тедал. وحينئذ, гьеб заманалда, لا يعتبر وصفيته. Гъолъул васфият хал гьабуларо, щай? لأنها تضاد العلمية. Гъоб гӀаламияталде, гьеб мехалъ, дандечӀей гьабулеб, гъобгун цадахъ букӀунареб, гъолъул дандияб бугелъул гъоб. Яги гӀаламият букӀуна, яги васфият букӀуна. Цояб батани, цояб букӀунаро. Гьеб мехалъ кӀиго дид буго, кӀиго дид данделъи гьеб буго мухӀалаб жо. Дин абулеб гьатӀаса, واجتماع الضدين محال абун. Гьа. Гьанже щиб гьавураб? وإذا نكر, накир гьабидал, لا يصير منصرفا. Мунсарифаблъун лъугьунаро. Щай? بل يبقى, гьелъул гӀаксалда, ам нахъе хутӀула, غير منصرف. كذلك, доб гӀаламият гьабураб заманалда букӀараб гӀадин. Щай, щай гурого, لأن الوصفية الزائلة بالعلمية. ГӀаламият сабаблъун тӀаса араб васфият, قد تعود, тӀадбуссунелъул, بزوالها, доб гӀаламият тӀаса индал. وهذا, гьаб буго, عند سيبويه, да аскӀоб. Гьеб тӀаса тӀадбуссин. والأخفشица يصرفه, гьеб мехалъ гъоб мунсарифаблъун гьабула. Гьанже гьабал буго гьадинаб жо. Бетар буго, АхӀмадги буго, АхӀмарги буго. АхӀмаралдаго гӀадин АхӀмадалъулги букӀана гӀаламиятлъун телалде гъобго васфиятги, гъобго вазну фигӀлиги. Гъодинго АхӀмаралъулго гӀадин гӀаламиятлъун гьабидал гъолъулги тӀаса ана гъоб. Гьанже щиб гьабулеб Сибавайгьица? Гьаб буго чисто теоретический суал буго гьаб, гьаб на практике букӀунчӀо гуро гьаб. Цо гӀаламлъунги тун, кӀиязе накирги гьабун, гьал жал, лъица гьал жал гьарура гьал. Гьеб мехалъ, гьанже АхӀмадалъе гьеб жо гьабунани гьа, Сибавайгьица абулеб буго, гьеб мехалъ гъосул жал ижтигьад гьа, мисал, имамун нухӀат вуго гьанже, нахӀви гӀелмула жаниб гъосул ижтигьад буго, гъобила, накир гьабунани гьа, гъоб мунсарифаблъун лъугьине кколела. А АхӀмар гъоб мунсарифаблъун лъугьунарила, гъолъул васфият тӀадбуссунила. Гьанже батӀалъи щиб абунани гъосда, гъос абулеб АхӀмад бугила афгӀалу тафдил. Гьеб мехалъ АхӀмар бугила ас-сифатул мушаббагьат. Сифатул мушаббагьаталъул васфият бугила къуватаб. Гьелъ гъолъул гъоб тӀадбуссунила. АфгӀалу тафдилалъул гъодинаб къуватаб гьечӀила, гьелъ гъолъул гъоб тӀадбуссунарила. Абулев Сибавайгьица. А Ахфашица абулев батӀалъи гьечӀила, АхӀмад букӀа, АхӀмар букӀа, цогидаб букӀа, гьеб гӀаламлъун тана, васфият тӀаса ана, кӀиябизе бикъаси танкир, бикъасил гӀумум хӀалтӀизе гьабуна, гьеб мехалъ гъоб мунсарифаблъун лъугьине кколела. Щай гурого тӀаса араб жо тӀад буссунарила. Что упало, то пропало илан гьас. Биланила, гӀанила гьечӀила тӀубан бачӀунарила. Гьанже гьаб бакӀалда буго гьанже гьаб забудани гъоб жамиялдаги гьа, цогидаб бакӀалдаги гъоб, гъол мутааххирунаца гьаб бакӀалда гьаб Ахфаш цеве гьавулев. Ахфашила гьаб къуват гьабулев. ХӀакъикъаталдагили, мисал, ахӀмаралъулха тӀаса араб жо, гьеб мехалда, рубба ахӀмарин каримин лакъитугьу абураб бакӀалда, батӀалъи щибила, гъобго АхӀмадалъулго гьадин. АхӀмаралдаса мурадги ахӀмар абун цӀар бугев чи абун букӀинарищила? БагӀарав абураб магӀна гъоба кинила бачӀинаб? Абун гьединаб буго гьанже. Гьеб бакӀалда Ахфаш гӀемерисеб балагьун лъалаха, Сибавайгьи цеве гьавулаха. Амма гьеб масъалалда Ахфаш лаб бергьинабулев. АлхӀамдулиллагь.